sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga Angheles ken sabsat. Tay kakaasid akkuma iti apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagatapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Diyos, na ilamitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo mi a Jesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy araraw mi. Si tutugaw iti makanawang ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, idinakitam ti tao ana isagmak ken patay, kinayat mo nga insalakan babaen ti yaay ti anak mo. Ipaay mo kadita da kami amamati asipapasnek ti itatao ni Kristo. Mairanod kamet kadagiti bunga ti panubot na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagariken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana.
Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Mekias. Kuna ti Apo, Bethlehem iti Efrata, sika ti maysa kadagiti kabasitan nga ili ti Huda. Ngem pataudik ken ka ti maysa mangituray iti Israel, anagtaod iti kapuunan idi ugma. Ngarod, yawat to ti Apo dagiti tattao na kadagiti kabusorda, agingga may pasngay ti babae iti anak na alalaki. Kalpasan na, agsublinto dagiti kadaraan na anapagtalaw akas balod, ket maitipunda kadagiti kailyanda. Inton umay, iturayan nanto dagiti tattao na babaen ti bileg nga agapu iti Apo. Ket ti dayag ti Apo a Diyos, natalged danto ti panagbiag dagiti tattao na, agsipod ta bigbigan to dagiti amin at tattao ti kinatanok na. Ti sao ti Apo. Isubli na kami kadi o Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket may salakan kamto. Ipangag na kami kadi, o pastor iti Israel, dinggen na kami, sika amang idaldalan iti arban mo. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami, umay na kami kadi isalakan. Isubli na kami o Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket maisalakan kamto. Kaasyan na kami, uman nakabalin amin a Diyos. Tanawagan na kami manipud langit. Umay mo isalakniban, to'y kaubasan. Umay mo ispalen day to'y ubas nga inmulam. Isubli na kami kadi o Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket maisalakan kamto. Salaknibam dagiti tattao a pinilim, ay wanam ti nasyon a pinapigsam. Biyagen na kami kuma, ket agdaydayaw kamtuken ka, uray ka ano man didakanton panawan. Isubli na kami kadi o Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket maisalakan kamto. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Daytoy tigapuna, iti yaay ni Kristo ditoy lubong kunana iti Diyos. Di mo tarigagayan dagiti sakripisyo ken daton ngem insaganaan nak iti maysa abagi. Di ka mayayo kadagiti daton ang mapuuran iti altar, ken dagiti daton ang mangikat kadagiti basol. Iti kasta kinunak, agtuyak o Diyos ang mga ramid iti pagayatam, kas na isurat iti may papan kanyak iti baro alinteg. Umula kunana, di mo tarigagayan ken di ka may ayo kadagiti daton wenno animal ang mapuuran iti altar, ken kadagiti daton ang maikat kadagiti basol. Kunana daytoy, nupay maidaton amin dagitoy, kas mayan nurot itilinteg. Kalpasan na, kunana, adtuyak, o Diyos ang mga ramid iti pagayatam. Iti kasta, waswasen ti Diyos, dagiti imuna adaton, ket insukat na ti panakaidaton ni Kristo, agsipod, tay naramid ni Hesu Kristo, ti pagayatan ti Diyos, mapasanto tayo babaen, ti naminpinsan, apanangidaton na iti bagi na metlaeng. Ti sao ti Apo.
Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangig ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko, taumay naksarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangig ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. Wen, nagasat ka, tamamati ka, amatong palto, ti insao ken ka ti apo. Ti Ebanghelyo ti apo. Good morning. Dandani dumano na, dandani malpasen ng bumasit natoy bilang tayo. Tapaya nabanog marigrigatan, napuyatan. Orimat kadakam nga papadin, og tutongtong kami mapanti Aguinaldo Mases. Kaslag bilbilang kami, kala ko haanin nga di Christmas, ti mapanunot, haanin nga di piyesta ti panakayanak. Malpas kuman. Unami mo si kama mo tabigat ken rabi mo nga aramidan tayo ti agpuyat kada agwa nga magsakripisyo. Dito'y maikadwa nga maibasa tayo, nagpintas timbaga ti surat kadagiti Hebreo. Dahil niya ti kunana dito'y surat kadagiti Hebreo. Ti kadadakkelan adaton. Nagdaton tayo, ikanyada idi offering, kasla kuma no agidaton da, mangpili da, kada iti kapipintasan no kumano karnero, karnero. Da iti awan ti mulit na, awan ti riting na, awan pokol na, awan ti inyaman. Kasla iso ti kapipintasan nga daton, awan ti mulit na, awan pan nakatulaw na. No agidaton da iti kamamayatan, kasjay. Taapaya, ibilbilang da nga pagsupapak ti basol, dagiti amin adaton. Uray ti padi idino adda pukol ta imam no adda riting mo wano anyaman kaslahang nga mabaling agpadi idi mo nagkakauna nga tawtawan ngam tatan nagahaanen tadi berberokan damutan kadijay na dalos katatan daytoy maibasa tayo may kadwa nga maibasa imbaga na wen adda dagiti daton tayo adda dagiti sakripisyo tayo adda dagiti ited tayo ken ni Apo Dios ngam ti kangrunaan nga daton kunanan ni Apo Jesusen isunan ti imay kangrunaan adaton nga imay dito'y lubong kadadakkelan nga pagsupapak ti daton kanya nga ti mama ay dagiti daton tay nga ruden gapot imayon ni Apo Jesusen anyamot ti iserbi na dagiti daton tayo kuno ti panunot ada dagiti daddo mga agdunarak di simbaan agdatonak tapang supapak ti basol ko. Diyay pala ang idikal ada pala ginosyon nga dayjay. Ngamhaanen na supapakanen ti basol. Anya ti pan nakasupapaken ti basol ni Apo Hesus imayen. Nairaman tayo. Nagdaton kan pagyaman mo kin Apo Yusen. Ngam mo ti agyaman so diyay awan daton mo. Ang kang agyaman diyay pagyamanen ken ni Apo Dios diyay datonen. Haanen nga kasla idi nga damor nga adado daton mo, damor mga mapakawan ti basol mo. Idi ka uri agaramid ka ti madin, basta datong ka lagi di, ay ka mabalin Di ka no adado apit mo, kadbo mo ti agdatonen, uray no kuri maong ka maglaengan, uray no nyanaganan, switik ka maglaengan, mabalin, ngantatan haanen. Napakawanan nga namimpinsan ti basol. Sino day nga nang pakawanan ni Apo Hesus? Idi na imayon dito lubungan na iraman tayo iti day nga pan nakapakawan. Ketatan daytoy daton tayo pagyaman tayon kadagiti grasya ken bendisyon na
No agay ayat tayo, nagsupapak tayo, pag supapak tayo, iti dayta na indaklan nga daton, nga isuna. Katatamot, supurot ay baliktaden tayo. Isuna nang idaton ti bagina. Isuna injeg ng ti bagina na isalakan tayon. At dagiti babasit nga, dagiti material nga banbanag nga daton tayo. At dagiti sansanikwa, monetary, wano material nga banag nga pagdaton tayo. Ngam anya mo ti kapintasan nga daton tayo, kalpasan nga inted na ti bagina kada tayo. Anya mo ti kamayatan nga ited tayo kinkwana. Idi babarito kami. Magmagna kami kastoy mo. Kastoy mo ti complete pun mi diya. Kas lagi kinantyaw kami pa nga babaro idi. Ngano agkurang no hangka ko mga nakemisa, ngadi adda basketballan di abay ti balay idi. Hangka nga mairaman idi sa nga pulong agbabasketball no hangka nga nakemisa kasya. Nga dagiti laeng nakemisa kung ko namin luklukwan. Kagiin na nga kami into no Christmas ko nami. Agikinantyaw kami mo ilaeng awampay ka jowet mo nga mangibagamot ti happy birthday Jesus kunana ko madete ko nobya mga kaputput mo ti iman nga magibaga nga happy birthday Jesus kunami nga luklukon dayay awampay ka jowet mo met kung kunami katatamot anya mo ti isopapak tayo hanla nga dagiti material no inikkan na katikang runaan nga datonen sagoten anya mo ti ited mo king kuana no daduma ka ma-miss out tayo orida kami. Siya mga rabii, siya mga parbangon, nagsakripisyo itong dumante Christmas, lutay tayo na maamatayon na banugan. Anya mati kapintasan nga daton ko mga itod tayo kini Apo Jesus, isopapak ko na tayo. In exchange, iso di dyan nadalos a puso. Iso di dyan agragragsak a puso. Naragsak kayo mulaag. Wow! Ano banugan father ora ni father na banugan tumakder tayo ko na diya commentator awang pala niya po padi gayam agkan kanta kayo nga awang pala gayam iliplipas ko di Santo Rosario kaya ko manggag ko kinalpas kay mutan agkan Santo Rosario akmat apay da kay laeng ti kunayo kaya di ko ang kunanan na banugan ngam anya ti kapintasan nga isagot tayo met kanya na mayat aghanda tayo, adda cake, adda pansit, adda ham, anya pinagitihan ang dayo, anya dagita idaton tayo, agdaton ka mo para keng kuana, ngam ti ka mamayatan nga sagot, di jay puso. No kung di pamilya, no nadalos di puso, di may isa nga pamilya ka, adda ragsak na nga agsisin na ranay, agpipin na rabor, wow, kunanan No di puso ti tunggal may sa kaawan ti bahid na nagmayatan nga idaton ko mamet dahil tinadalos nga pusok tata nga kasangay na anya ti pa-birthday ko mamag kanya na anya ti namayat nga idaton mo kanya na di nga tartarigagayan tayo met na ornos a pamilya agpipin na kawan agsisin na ranay agkakadwa no nagmayat ko mamag nga data ama ina anak umay agdaydayaw, wow, hangat-hanga dayjati kamayatan nga sagot, hangat-hanga dayjati kamayatan nga daton nga offering. Iso nga rod nga dagiti agdaton no daduma ka ori na dayjay basit asubre mo nang jadda kanyam di ipasangom. Adda meaning na dayjay ata ing kamo idaton. Hanla nga dayjay material nga banag nga adda kanyam di panangipan mo, panangidanon. Tadda meaning na nga minti panagited kasla ko maidi di mo nagmayat idi nga kuan nagmayat idi nga ingkaidanon na nya mo di kayat mo nga isagot kanya na kaingkaidanon tatamutan ka inorder mo parcelan ka sumangpet tumulatan si mangpet na nakamotoron ka awanan di panangi ted tayo idi ka nagmayat ko maji anak mo mat agbasbasa ko maji bihigan wano San Fernando wano ijay Manila apan ta idandanon di jay allowance na haan. Oh, tatan ka, ma-allowance ko, Gcash. Wana. At the meaning na nga pa nang idaton ti bagi. Uri lagi jay mismo nga daton tayo, at the meaning na jay pa nang idanon. Kano indanon mo jay daton mo, kala ko mamutata, imisa nakman father, dato ti Gcash won. Ingkan latot naman makimisa. Ingka umawat tinasanton ako mo, haanin apo agbuhi aklatan. Haan ang na may mayat aji pa nang idanon mo, jay daton mo, nga nadalos a puso. Na may mayat aji panangidanon mo nga nasaya at apuso
Iti ebanghelyo tayo, sinarungkaran ni Maria ni Elizabeth. Siguro nagdasilpon da ito idi niya. Han siguro nga napan ni Maria, nag-video call da, hello manang, kumusta kan? Kita man ta tiyan mo. Ang dadta ni na, agkapso-kapso di signal, balbal yan ta tumawag. Nadda siguro mo't video call idin akin na nga tanganapan. Ngam napan na dinanon. Napan na tinulungan. Kung na tayo di kalman, confirmation nga pan nakinita no, us-usto nga masikog talupes, bakit? Napan mo nakipagragsak, nagchismis dan no anyamati, nagpatpatang dan no anyamati, napasamakin Maria nga kas anumet. Inistorya na mo't ang atakin Elizabeth DJ na aramid kanya na. Ngam di idadanon na napatag. Taapaya, no video ko laang kurang. Ngam di kaaddan ni Maria, diyan ni manang ng Elizabeth, nga bakutan nga naganak, dakkel adi diya idadanon. Kaanya day nga idadanon ngamin, kasla kumamo da tayo, idanon mo, diya idaton mo, napatag diya. Kastamot apaya nga napatag diya, ni Apo Jesus tupay, no imporwak na lako maday nga grasya na kanya tayo nga maisalakang kayo, no kunana mabalin. Ngam isuna, imay na indanon ti daton na kanya tayo. Anya diya kapatgan nga daton, ti bagina nga mangpukaw, ti bagina nga mangdalos, ti bagina nga mangisalakan. Iso nga no kitaan tayo, anya ko mga tanga kinaragsak. Kuna tayo discussion tayo idi na minsan dijay surat niya po Santo Papa. Anya ti kunanakin ni Margaret ni Apo Jesus. Sana Margaret alakok, anya ti kunana, ti nya naganan, nadagdag, agbulbulanos nga ayat ko kadagiti tattao kunana. Ti nagdakkelan nga ayat ko kadagiti tattao kunan ni Apo Jesus, anya ti insong batda, ingratitude. Kahit nga sa uwan, hantay pa'y mabigbig ti agyaman. Kadagiti nagdakkelan nga ayat nga inted na kada tayo, ti sungbat ti tao, hantay pa'y mabigbig ti agyaman. Dahil ti may makikita na nga kurang na. Nya? Haan tayo nga hantay mabigbig ti agyaman. Iso nga no, nagdadaton kan, no agaw, itid mo tabagim kengkwanan, song batam, day takadakkelan nga daton nga naitid kanya tayo. Ay day ta ni Apo Jesus. Iso nga no tunggal kumaan, nyaman nga aramidin tayo. Agyaman kini Apo Diyos. Anyaman nga itid tayo, pagyaman, iti ayat na nga intid na kada tayo. Iso nga no bigbigbigan tayo, di unag ti pamilya tayo, adda ka di panagyaman kini Apo Diyos. Iti gimong tayo, di sisa tayo, aramidan tayo kadi nga pagyaman kini Apo Diyos. Kadagiti ragragsak tayo tata Christmasen, dagiti ragragsak tayo, dagiti aktibidades tayo, itid tayo kadi nga pagyaman kini Apo Diyos. Alang no kitkitaan nyo tata, Christmas party everywhere, nagmayat nga kitkitaan. Nya inabak yaw, adamot hanger. Nagreklamo ka pa ila, nya inabak mo sinilas. Nagado, Christmas party everywhere, nagmayat nga kitaan. Ngam no kitkitaan tayo, anya ti rason na amin dayta, pagyamyaman, agragragsak. Taapaya, intid na, indanon na, day takangrunaan adaton ni Apo Jesus. Ti pagyamanan tayo, day tapuso tayong agyamyaman, tidakdakkel ko mga banag, anya day jay, sikat ti dinanon na, haan nga datayo tinapanking ko na, isuna, indanon na, dimanon ni Apo Jesus kanya tayo. Iso nga ti supapak na kumamat, ragsak. Anya ti supapak na, rag-o iti puso. Anya ti supapak na naindaklan nga panagyaman. Kano ko na tayo no hangga pa lang agyamyaman, no ti pusom kahanam mo ti agyaman, nasulit abiyag. No ti puso kahanam mo ti agyaman, narikot abiyag. Namalas abiyag apaya, ti berberukam nga no hanggang agyamyaman ti berberukam dagitay kurang. No hamam mo ti agyaman ti kitkitaem dagitay nalalaing isuna, na may mayat isuna, igikumkumpira ka, hamam mo ti agyaman. No tagikuramngem dagiti grasya ni Apo Diyos king ka talagang hamo agyaman. Hamo mo ti agyaman. Ngam no mabigbig mo,
Dagiti perfect nga sagot ti Diyos king ka, babaan ka ni Apo Jesus. No anyaman yadda king ka makontento ka, ti pusom agyamyaman. Ala kakabsat, umadani panang rambak tayo, dalusan nga dalusan, may samo ila ti turungan na dayta. Ti grasya nga inted ti Diyos, babaan ka ni Apo Jesus. Agyaman, naragsak a panagyaman. Paduyak-yak tayo ti pamati tayo, mamati at iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin ang makita, ken di makita. Ken iti may sa nga apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao diti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos akas matlaeng iti ama, kat gapu ken kuana naaramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapu sa dilangit. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kas tamet ana ilansay ti krus gapu kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Babaan ti pannilaw, tinaragsak a misteryo, ti isa sa rungkar ni Apo Santa Maria ken ni Elizabeth, intay idawdawatan ti gimong tayo, ken ti entero alubong, nang runa dagiti marigatan amang rambak asiraragsak ti yaay ni Apo Jesus, iti tunggal panggep si papasnek tayo amang sungbat, Apo denggem kad ti gimong dagiti tattaom. Tapno agkay kaysa kuma dagiti amin a Kristiyano itilikmot ni Apo Jesus a Kristo ken ti panakabagina ditoy daga nga isu ni Santo Papa kumararag tayo iti Apo. Tapno dagiti amin adipay mamati iti Dios masamay da kuma ti silaw ti pamati ket siya ayat da kuma amang ilukat kadagiti puso da nga umawat ken Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Tapno tignayan ti Espiritu dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo. Ket awan kuma idumdumada a pagserbyan ngem taminginda ti pagimbagan ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Tapno dagiti masakit, agmaymaysa ken marigrigatan iti panagbiag, agbalin kuma daytoy a Paskwa a pangrugyan ti maysa a naragsak, ken nasaysaya at alubong para kadakwada, kumararag tayo. Para kada tayo amin nga adda ditoy, taintay kuma ipakita ti panagayat, ken panagserbi tayo iti Apo, babaen ti panagayat, ken panagserbi tayo iti pada tayo a tao, iti amin a lugar. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo intay matdawaten dagiti bukod tayo a panggep. Yagiti panggep ti pamilya tayo.
Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimaw at titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggam katigimong dagiti tattaong. Ama si tatalik kami adinggam dagitoy daw-dawat mi nga taidatag mi idaken ka itinagan ni Kristo. Iso nga ilagip mi tinaindaklan apanangisalakan na kada kami. Sapay kumati iti daytoy a Paskwa, marik nami manen tinaindaklan apanangisalakan mo kada kami. Dawaten mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. isagut miken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay datun ti padaya, apagdaydayaw miken ka. Ti Diyos Apo umay kuma, tuy datun mi ketawatem midang, sapay kumatamay kari, amay datun tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na
ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tati Espiritu Santo anang puno iti tiyan ni nainggasatan a Birhen Maria, babaan ti pannakabalin na, kasta kumamet a pasantuen na dagitoy daton nga iroknoy mi iti rabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podno na ya may kari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag ti aynan, sana impatuldo idi nga addan, ket ti matlaeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken daga napno iti pakaidayawam. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Maraydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo, kenin ka panagungar,
Inakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga usay nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ana kapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo dumteng kumati pagariyam matungpal kumatinakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan nakamket ti dakes dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi ay Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapukan niya ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya ngem ti may salae nga sao mapaimbagton toy kararwa.
Ikaw, O Apo, ibileg mi, panakaawat, kinakapsut mi, panakapakawan, nagkurangan mi, iturong mo ako, di ayat di Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, kaisutibiyag, amin nagkapwan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag, tintay biruke, grasya na asagot, pagraramanan, bibiyag, amin nagkapwan, bigat kenamay, Diyos pagkamangan, ayat mo ako, dagiti na panglaw, kakaasi, dagiti mawang, kasken ka ako, maninen na ka, tapno di ayat mo, di may paidang, di ayat di Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, kaisutibiyag, amin nagkapwan, bigat kenam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Agyaman kamken ka uman nakabalin a Diyos, gaputi panangawat miti komunyon at alged, ti agnanayon apan nakaisalakan mi, ipaimo kadi, tati ad-addaya sideg ti piyesta ti pan nakaisalakan mi, umad-adda kumamet ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapodnuan minto arambakan, ti misteryo ti pan nakaipasngay ti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, dagiti nang sponsor, nang idaulo dagiti na Santuan Amisa, dagiti kakabsat nga taga-amgid. Into no bigat, ti mangidaulo kada tayo, ditoy, iso ti gitay taga-kalangkwasan. Into no rabi iapo, ti ituloy tayo daytay simbang gabi tayo, maaramid ije barangay, Lukbuban, mapantay to amin apo.
Di covered court da ti sponsor, balidbid, arnab, ken bulala, ken lukbuban. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti apo.